Bienvenidos a este video de mi viaje a Jalpa, Jalisco y otros pueblos mágicos que visitamos. Llegué exactamente en las fiestas patronales de este pueblo mágico y también grabé esta parte del río que pasa por ahí por Jalpa. Y vamos a llegar hasta la cascada, una cascada grande en Comala, a donde llega o continúa este río. Vamos a acompañar a la procesión de la gente que año con año acostumbra a realizar con la virgen local del pueblo. Y también grabé a los Cadetes de Linares, totalmente en vivo, en concierto. Muchas tomas aéreas con dron, un paisaje con naturaleza fenomenal y obviamente los centros de los pueblos mágicos. Acompáñenme.
Pues tanto errando, encontraron todo el cebol, metiendo tomar su tierra, todo queriendo llegar. Donde estaban peleando, pues llegó su padre de uno, hijo de mi corazón, ya no peleé con el muro. Lo que le encargo a mi padre, que no me entierre en sagrado, que me entierre en tierra bruta, donde me trille el ganado. Con una mano de fuera y un papel sobregado, con un letrero que diga, Felipe fue. Y si no eres religioso, si no eres católico, es más, si ni siquiera eres creyente, por eso vivimos en un país laico. Este país laico que está en la Constitución, en la ley, nos dice que tenemos libertad de credo, de creer o no creer en nada. Y por ende nos invita a respetar las creencias de los demás.